Utsho amazinyo akhwelele ngathi intethe uzoma nyiwa kwezi phanele ngamazinyo anegebhe ende enerhunanti, ungabi nawo namahloni yozokhonkotha ngamazinyo anerhunanti apha. Hleli uzozijustifya ikaka, kodwa uyazazi uba nguwe umntu o-encourage laa mntana uba yondibambisa. Ezaa zinto benizenza nobabini, ubuphaa nguwe ubungenile epolice station. Now you are lying, uthi kum you were not inside. Ubuse-police station that day. I can get someone onotestifya inside the police station that the day wawuvula icase you were there inside. Nguwe obumncedisa nge-affidavit. Ndingafunela umntu mna inside police station owayekhona the date wayivula icase laa mntana, yokuba you and nalaa mntana nikhona epolice station niyenze. Ngoku uzoxoka wawuhlala emotweni. Wawuhlala emotweni phi? Cibasisidenge asosidenge. Wawukhona naninobabini nangena. I can get to someone, ndiza kubonisa uba wawukhona epolice station, wawungene naye, nayenza nobabini i-affidavit, nobabini nangene noyi-two phakathi. Uthi ngoku wawungakwazi ungena epolice station nomntana. Ungene njani nabantwana ngelaa xesha lasepolice station? Wawungene nabantwana bakho nje, wawuzile. Wawungene njani nabantwana? Ngaba bantwana bangangeni epolice station? Uzoxoka nani nababini nangena. Ndakuphathela umntu phaa epolice station ngokwavula idocket uba nawe wayikhona. Ungakunika uzoxoka apha, ungakunika uzoxoka, uzoma ekhotho ngoba ufuna uhlala ekoneni uzenza umgulu. Ungcolile sisi, intliziyo yakho ngeze ulale. You will never rest until uye eheaven. De wona le bhokisini bhezi ngeze usikeleleke kuloo bhokisi, iyawulwa nawo umphefumlo wakho. Bhezi ngeze ulala ukuthula the day waze wafa. You will never ube happy, sister wam. I-happiness wena ngeze uyifumane, i-happiness wena ngeze uyifumane. Uyayifumana ezulwini dede uThixo waze wakubeka phambi kwakho, wathi phenda amatyala akho onke, uwavume onke. Uyawavuma, ungacani uba wena ipeace uyayifumana. Jonga mntanam, intliziyo yakho usezawulala bhezi, awuzulala nasi ngeze ubuva ubuthongo wena. Awubuva ubuthongo ngoku, but ngeze wena ubuva ubuthongo. UThixo wena uza kubetha bhezi, ungcungcutheke intliziyo yakho yonke yophila. You will never have peace apha emoyeni wakho. Uyahamba mntanam, uyotshaba, uyongenisa emhlabeni. Kulaa mhlaba uleli kuyo, zawuthi zifike iingcongconi zifuna ukutya, ngeze zikutye, zawubuya umva ngoba zawesaba. Very cruel, ngcolile, ngcolile sana. Ukuthi wena xa uthethayo ndiyamazi umali unjani, undazelaphi? Do you know me? You don't know me. Soze undazi bels, awumazi umalo, soze undazi nanini na, soze undazi mntanam. Ucruel, ukhohlakele, unentliziyo enzulu. Akuzoxoka kwaTikTok, unentliziyo enzulu. Intliziyo yakho mntanam iyakusinda wena kuqala. The reason why ungekho successful apha elifini is because of intliziyo yakho incinazelekile, inzulu, iyakusinda wena self. Awukwazi even uyaqala ukuyisinda intliziyo yakho, isindwa ngamabele. You will never have peace kumalo, usazawungcungcutheka inside entliziyweni yakho, plus naba wabamoshile. You will never ubuva ubumandi wena. Happiness wena incame, never ufumana ukuthula, uphila ufile, kutsho mna nasi. Mna noba ungahamba mna undiyele emayezini kogobela, unganyeka kum uyelaba bukhe waqala wandikhangela uba ibethuka mna pha bengasoze bangandiyeki. Uba bendibanjiwe ngoku ecelebrata, ubufuna ndibanjwe, ubundifuna ngapha kwebhasi. Ngoku uthetha mna kuthiwa mandingakuyeki. Kunyam apha, kunyem apha, kunyam. Uyandithuka every day, even nangoku awukho remorseful ngento oyenzileyo. Awukwazi ukuthula uvala umlomo. You still have the audacity yovula laa mlomo wakho unamazinyo antshuntshu ingathi ziinyawo zenkukhu. Awunayo nangoku, awunaye, awunayo unembeza, unembeza awunayo because wonakele ne-childhood trauma. Ndim umntu onakalayo, ndim umntu onakele because of you. Ungubani? Uzalwa ngubani? Kuphi kokwenu? Kuphi kokwenu? Uzalwa ngubani? Uphuma esibelekweni esinjani? He, uphuma esibelekweni esinjani? Phuma esibelekweni esinjani? Khuliswa yifemeli enjani? Uyacaca uba wakhula uyimbacu, uyacaca uba wakhula uyimbacu, hence usenze into uzenzayo uba wakhula uyimbacu. Soze uwine, mntanam. Try enye iplot. Ndandithe kuwe enza ifield, thina sobabini sinqindane once. Mna ndikufuna pha. If unamapolisa, mna bhez bangandi-allowa yokuthi basi-allowe thi sobe sibamba napha. Mna ndikufuna apha, ndikufuna apha and ndiyakufuna apha. Mna sowish bhez ndizokunika le nto uyifunayo. Mna andifuna uba ndifuna apha mna. If amapolisa singahamba sobabini siyokwenza i-affidavit eSunnyside, singafuna ifield, mna ndikufuna apha. Andifuni nasepolice station, ndikufuna apha mna. Ndikufuna apha, ndifuna nasepolice station. Wena ndifuna ndikunikwe uze apha. Ndikufuna apha mna, ndizoxola entliziyweni. If mna ndingakubamba apha, ndizawuba happy apha entliziyweni, ubone kumradu uba umradu ndinguye xa ndifuna uba nguye umradu. Ncolile sisi. That's why uThixo angazange akubless emtshatweni wakho. That's why uThixo angazange akusikelele emzini wakho. That's why kuloo ndawo uhleli kuyo still ungekho happy. It's because of your heart. Intliziyo yakho imbi, sozufumana ukuthula. That's why usokola, urhuqa ngerim, because of intliziyo yakho ingcolile. Ehla, bhebi wam. Intliziyo yakho iyakusinda wena. Kuqala gezela umara uthengisa ngempundu. Mna ndingazithengisa ezam iimpundu because ziyathengwa. Siyeke, ndiyeke ndithengise ngeempundu zam, zezam. Andisoze ndizobo even uba ngathiwa iimpundu zam mna zimoshakele, soze ndizoboleka ngquza kuwe mna. Ziyeke ezam iimpundu. Yeka ukurhosha kwam, akukufuni okwam ukurhosha. Noba ngathiwa iimpundu zam mna azisekho semakethini, angeze ndizoboleka iimpundu zorhosha kuwe. Yeka okwam ukurhosha, kurhoshe, ndiyeke ndirhoshe ngezam. Waye unewali yomntu orhoshayo wena, warhosha, warhosha rongo. Unewali yomntu orhoshayo, kodwa wena warhosha, warhosha rongo qha. Wena wakucifana uba wena une-timing orhosha, wabamba rongo erhosheni. Yiyo nto une-enga, wabamba rongo kaloku wena erhosheni. So hayi, ngoku unewari yam yoba mna ndirhosha, yeka ndirhoshe, baby. Suba newari ngeempundu zam erhosha ngayo, noba ingalala nee-Nigerians, zezam. Waye unewari wena yere shi. Iyandicaphukisa into yakho uyenzayo, umane uzojajiswa ngokubhanxa, uzazi uba uguilty. Rhasis, uyawuqhatha izibhanxa ezi uhlala nazo, nothi mna. Uyawubhanqa, uyawubhanqa izibhanxa ezi uhlala nazo, nothi ubambisa ba bambisa mna. Hey wena ke, ungama pha uyothi umnqundu upetye, upetye uvele ngulo wakho. Yonke into ethetha ngomlomo wakho uthetha ngawe qha. Iproblem yakho awuzazi uba ungazithini. Exesha lothukwa nguwe, mhlawumbe ndakubona eSunnyside, ndikubethe ngesithene emqolo wena. Mhlawumbe ndakubona ePretoria uhamba ngendlela, ndaze ndikuthi gomfo ngesithene apha emqolo. Ngewe ndikonyanya ngayo, ndikonyanya mhla ndikubethe ngempama eshop, chithele ngodinga bebusweni. Ngewe ndikonyanya ngayo, ndikonyanya ingathi uzimpethu. You'll never have peace wena. Sikhohlakala indini somgobhoya.